тұрған жұлдызсың, құлпырған сен құндысың. Қатар туған елігім, келіні бұл сен біздің. Құда болып қайтайық, жина олдың маңайын. Көкпар тартып, жан батып, ауылыңда аунап жатып, бір марқайып қалайып. Бәрін жақсы ұғамыз, біз бұрындан құдамыз. Әлгерден біргеміз, ажырамай іргеміз. Ойнайық та күлейік, құда болып жүрейе. Шыдап жүрміз біз қалай, жүрегіміз сыздамай. Барағайын жиналып, той жасайық ұзамай. Құда болып қайтайық, жинаудың маңайын. Көкпар тартып, жан батып, ауылыңда аунап жатып, бір марқайып қалайық. Бәрін жақсы ұғамыз, біз бұрыннан құдамыз. Ілгеріден біргеміз, ажырамай іргеміз. Ойнайық та күлейік, құда болып жүрейік. Құда болып, құда болып жүрейік. Айхо, құда болып, құда болып, құда болып жүрейік. Алла қаласа бүгін тойымыз көңілді өтеді деген тілек, ой, ниет бар баршаңызда. Ақотауға кіріп, ақтан ауыз тиіп, одан сіздерге деген тамаша кезінде әкелеріміз осындай қазақ үйде шай ішіп өсіп өнген, одан кейін осы шаһардай төрлесе жатармыз. Әулеттің үлкендері бастап, қалғанымыз қоштап үйге кірейік. Ақтан ауыз тиік ағайындар, кіріңіздер, ал кетті. Ешкім қалмасын. Ақтастар жанға ел ақы яумин деп, өздеріңіздің араларыңызда үлкендеріңіз бада берсе болады, иә? Аумин, аумин, кім біледі, келіңіздер. Аумин, ала. Бастарыңызға амандық, дендеріңізге саулық берсін. Осы мына бүгінгі екі жасымыздың қосылғаны, екі жасымызға ұзақ ғұмыр өмір берсін. Жолдарына әрқашан ақ, ақ болсын. Аспанымызда заманымыз тыныш болып, құдалығымыз мың жылдық, күйеуіміз жүз жылдық болып, өзінің тағы да сарқанда кездесіп жүрейік. Алдарыңыздан сусынан алып, демдеріңіз басып. Субхана Раби Хаизати Хамая Сибу. Вассалам, намар салам, алхамду лапир. Сизирмат Эдмир Амару Лапир. Маян Гошу Дебеткин Араптар Нуртун. Аллада Мирахм Байгумурна Чаба. Яткан Жилу Жанатты Тобара Тобар. Я Мос, Куран Мус, Нет Мус, Аллах Хабу. Міне ағалар, осылай берейік баршамыз бірге. Бәрекелді, келіңіздер. Кіріңіздер, қалеке, әкелер, аналар. Жоғарғарып айтырмектіңіздер. Мұрсалар, кешарық алтын қасықтай ағайын. Ассалаумағалейкім. Сәлем берсең, сауап аласың дейді мұсылманда. Өстіп алдарыңызға келгенде, әулеттің көшін алдыға тартып келген абыз аталарымызға ассалаумағалейкім деп, салтанатты кешімізге жаулығын шешпей, арын арқалап келген ақжаулықты аналарға, жекжат сұраттарға, бүгінгі қуанышқа жүрек жарты лебізін жүгіртіп келген алтын қасықты ағайын, бүгін хандар құттықтасып,
билер билескен хан сарайдың төрінде ардақты әке осы жерде Бестібай ағамыз бен аяулы ана Данагүл тәтемізге ассалаумағалейкум деп бір ауыздан баршамызды бірге қол соғайық, қошемет ұрайық, сіздермен бірге кәнекей. Бәрекелді, енді осы жерде Алабай атамыз қайда екен? Аға, ал мен де өзіңізден ақ тастарғанға бата алайық, алаға кеттік. Біле көтерейік, алаған жайық, ағамыздан ал мен де ақ тастарғанға бата алайық ағайын. Ағы дайым оңынасын, оң жолын обастасын, бір жарлық қаптастасын, жарлық қаса жандығысын, есіркесе малдығысын, темір бұларының малдығысын. Екі жастың құрып жатқан босағасы берек шағарағы бейік болсын, алдары несіпті, арттары бесікті болсын. Мұна осы үйдегі, неге, құдай осы үй тек қана жақсылық боп, бәрліктарыңызген осы үй тек қана жақсылық боп, осы аман есен сіз біздеген дастарханда, кең дастарханда аманшылықпен жолығайық. Сол үшін... Сол үшін амин ағайындар, ал. Ал ағайын мерейіміз тасыды, шашымыз шашылды. Дүбірлі тойдың басы Алабай атамыздың ақ батасымен ашылды. Баршылығыңыз қасы болсын. Көрген тоғыз деп жатады, енді сіздер алдарыңызда қастағымдан алып отсаңыздар, екі жақ бір-бірімен танысып, бірісіп отсақ, мен қолымдағы микрофонда алыстан ат келіп келіп отырған құда-құдағайлар жаққа ұсынсам, өздеріңіз бар микрофон ұсынайын, таныстырса, кім бар кәнеге, құдалар жақты? Қайсыңыз? Ал аға. Таныстырғанда қолдарыңыз көтеріп көтеріп қойыңыздар, е? Ал кетір аға. Нақты болыңыз. Ал енді құдағайлар, мына бүгінгі бізбен өздеріңізбен өз жағымызды таныстырып өтсем деймін. Өзіміздің руымыз кіші жүз, кіші жүздің ішінде Жағалбай деген руымыз. Жағалбай ішінде Тайкешу. Айтады ғой, ел алдын ала танысқанда руыңды айтып, руыңды таныстыр деп, сол сияқты руымен таныстырып жатқан жайым бар. Мен енді өз жағымызға келсек, мына өздеріңіздің құдаларыңыз Қайрат, менің кенженім өздеріңіздің бас құдаларыңыз. Оның қасында Назира келінім. Назира құдағиларыңыз. Одан кейін бер жағындағы отырған Камиля жеңгеміз. Асхат деген бауырымыздың келіншегі. Қосып отырып отырайық ағайында. Одан кейін бер жағында үлкен жеңгеміз Фарида. Тұран ағамыздың жолдасы. Оның бер жағында отырған өзіміздің жеңгеміз генерал, біздің өзіміздің генералымыз Рабиға апайымыз, жеңгеміз. Серг ағамыздың жолдасы. Оң жағында құдаларыңыздың қайнағасы, үлкен қайнағасы. Әбілсейд. Ар жағында отырған жеңгесі. Риза. Кім? Досым Сейіт Назираның ағасы. Одан ол кісінің жолдасы. Кім? Айгүл. Кешіресіздер, мен аттарым жөнді білмеймін. Құда-құдашаға жаман үйреніп қалған ба? Ар жағында отырған бұлғын менің қарындасым. Қасында кіші қарындасымыз Жанар. Асхат бауырымыздың қарындасы, кішекеміздің қыздары. Оның ар жағында отырған мен жеңгем Ардақ Әділхан деген ағам жолдасы. Одан кейін жасыл көйлекті менің жекешек көршім өзі, жекеменшік көршім. Квартирада тұрады менің бір көзі. Аты Бақыт. Одан қызыл көйлектегі жеңгеміз, Қоғалдан келген жеңгеміз. Оның ар жағындағы келініміз, аты Гауқар жа, Қоғалдан келген. Қазір өзі жақ танысады ғой. Елім атын айтуға болмайды дейді ғой. Кешіресіздер. Самал. Мынау отырған үлкен ағамыз Тұранның ұлы Арман. Әкесінің орнына келіп отыр.
әкесі марқұм болып кетті. Енді мына жақта отырған Шолпан келінім, Шалқар деген Асқаттан кейін еліміздің кенжеліміздің келіншегі жолдасы. Еркежандар. А міне аяқта отырған құдашалар. Кім? Еркежан, Қайраттың қайынбикесі, қасында бажасы Мұрат. Одан кейін не кім? Амангелді бажасы, Жәзира жолдасы, құдаша біздің. Итальяли, итальяли деген сияқты. Қалжың қойын, досымен бітті бір жақтай тасын, өз жақтарыңызды таныстырсаңыздар. Қой кетті, мен құдаларыңыздың ағасымын. Ағасы атым Талғат. Талғардан. Бәрекел, Талғат аға, тойларыңыз құтты болсын. Сиырларыңыз сүтті болсын. Үйлеріңіз жанға, қораларыңыз малға толсын. Дастарханның байлығын берсін. Не берсе де жайылып берсін. Қазақ Телекомның бастығының айлығын берсін. Қыдыр атамыздың жолын берсін. Жамбылдың жасын, Сәкеннің сәнін, Күләштің әнін, Сталиннің мұртын берсін. Алла қаласа бір аллам, биылдан қамай, асыларыңызға сол жаңа Лексус чип берсін деп құдаларға бір қол сап қашамын. Бір жүрейік ағайындар. Бәрекелді. Енді Бестібай аға, біз жақтан кім таныстырады? Енді құдалар келген қадамдарыңыз мұржа болсын. Мына бірінші көрген, біз екінші көрген күнде таныстыйды уже бірінші емес өткеннен бері екіншісін танысып жатырмыз. Мына екі бала бақытты болсын, сол балалардың бақыты үшін жиналып жатырмыз бәріміз. Сырттан да алыстан да келіп жатыр, мынау қолдан келіп жатыр, бұл кісі енді жағынан таныстырайын. Мен дұруды айтам, елімді айтсам, бәрі таласатын болды. Кімнен бастайтынын білмей отырмыз. Біз өзі Даба деген ең үлкен аталарымыз. Сол Дабадан тараған Едіге, Елеген, Төлеген деген Сансызбай деген кісілер, солардың бір тек қана сол кісілердің балалары. Жаңағы Ғайша апайымыз, жасы үлкеннен. Ғайқан тәтеміз. Ол кісінің сіңлісі Ғайш. Міне аяқта тұр екен. Ол кісілер тұрғызбай қойып, тұрса отырмай қояды. Разия деген апамыз Шеңгелдіден келіп отыр. Одан кейін үлкеніміз Далабай. Өткенде жеңген барған Сәуле деген кісіна. Оның айтты десе протезім шықпайды деген. Жеңген ғой, соның ғой, күлді. Біздің Бестібайдың үлкен қызының енесі Құдағи тоже қоғалдан келіп отыр. Көрмейсіздер ме? Ол қолдарыңызды көтеріп қойсаңыздаршы, көрмей жатыр да Құдағи. Так, енді үлкендерден енді Бестібай бәрін Данагүлмен Бестібай жақты таныстырайын да, Жаркенттен келген құдалар. Данагүлдің жезделері, әпкелері, сіңлілері, Бестібайдың бажалары солар. Итак далее. Үлкен бажасы Бестібайдың. Жаркенттен келген. Сапархан. Атым? Сапархан. Сапархан. Жолда туған деп қой. Міне жолдасы. Оның кейінгі бажасы. Жаркенттен келген. Бағдәулет. Бұл да Құдайдың берген дәулеті. Әпкесі. Күләш. Үлкендерді қазақ. Мына кісі. Үлкен әпкесі. Атыңыз. Даудыр. Мен енді арсы. Жанай. Жанай. Жеңгесі. Орны. Салмақты өзім сияқты. Бұл мен не жаңағы чего сияқты болса бүтір. Томи жері сияқты мейлі қалай ма? Жаркент тоже. Бөлесі. Бұл ана кімнің еділердің бөлесі? Құдалаларыңыздың. Бегдәулет. Мұна отырған інім өткенде домбырамен өлең айтты ғой. Келіншек мұны. Манат қанаты. Нұржамбау. Тәме бұл құдағиларыңыздың інісі. Мен жоқ отырмын, айтым айтам. Ата Айжан өткенде билер дегенді білмей қойған кісі өзі. Мына кісі Ақтауда тұрады. Мына кісі Талдықорғанда тұрады. Ал енді түсініп алыңдар өздеріңді. Кентай деген
кезде жатпадан көп кішкентай дейм. Кішін алсын кентай. Сол кентайдың яна көші. Көбілдеп те қалмайды артынан. Әйерім. Қотығым. Рас қанаты. Кентім келді. Түк мүлсіндә кірді. Құдай. Бір дәулетім. Ой, ет дегенде бет бермедік мына. Ет жақтан кеп қаптым, яс комбинаттың жігіттері. Бесовайдардың ұжымдары коллективі. Атын? Бейбіт. Шанханай. Шанханайдан. Біраздан тойға барғанда сатып алыңыз деп. Өз достатшыны сатылатын шығармыз ғой. Құны қанша құнын тұрады ғой дейді. Білмейді екен, өзім айтып тұрмын бағасын. Қалжайды. Ана екі қалжың ғой. Қисық сөз көрген ғой жақсы дейді жаңағы кішкене құдашылар жәркен деген құдағайлар ренжімеді кішкене сөйлегеніне. Бестіван құдаларын танисыздар. Жаңағы қайда бестіван өзі? Мұны тұр өзі, жуас, момын. Осы. Бұлай ана жаңа сөйлегенде сөйліп салма ақын ондай бар. Жаңағы келіндің өзіне бірақ құлағы болды сіздерге дана біл. Тастапқан басында жүрген шығармайды. Ал енді тамаданың өзіне білетін. Айтқан жоқ, айтқан жоқ. Бәрекелді, бір қол соқ қошымен тұрып қойсақ болады осы ағайынды. Масқара болды. Құдағым, құдағым, сілдеген. Ана қызды алып алдық деп едім, намыстанып қазір бәле алып соғыс ашам ба. Ана еді. Ең үлкен баламыз бар ғой еділ деген, соның келіншегі. Бұл ата анасы. Құда, өткенде анау немен шекабат дейдімеші ме ғой индияның мәдесі? Билеген. Жанында құда ки. Тоже билейін деп билемей болған. Бұл енді бізге бір қанша болды араласқанымызға немере бар арламызда. Енді құдай бұйырса тағы 5-6 ай болады ма деп үміттенеміз. Білмеймін енді. Қадір мен ағайындар, аға есіміңіз кім? Кентай. Кентай ағам екеумізге қараңыздаршы. Біз арық адамбыз, біз ше. Біз қанша тамақ істесек те семірмейміз, қадір мен ағайындар. Біз не үшін семірмейміз? Біз мемлекеттің бюджетін кемірмейміз. 20 мың доллармен ұсталды деп ағатай, КДК-дан көрінбейміз. Біз Құдайдың берген өнерінің арқасында халықтың апағасын тегін жейміз, тауық құсап бұйырған терім жейміз деп ағамыз екеумізге бір қол соғып қошемет етіп қойыңыздар, иә? Шапалақ болсын сіздерде. Сіздерді жігер балаларыңыз тамаша екі жастың құрметіне әншір қайда сіздер қолдан келсе қошемет тұрып шама келгенше шапалақ таямай соғып отырайық. Екі жас бақытты болсын ағайындар. Болса қошемет тұрады. Кетті. Алдарыңызда астан дәмден алға тұрыңыздар. Екі жас бақытты болсын, тойы құтты болсын. Нақашан жақсылықта башқа басқа сөйлеймін. Тілектеріңіз қосылып, тілектеріңіз қосылып отырыңыздар. Құрлана қараймын, асаудай тулайды жашырек. Мен сені жаныма қалаймын, сіз үшін бізде бар бір бірден. Мен сені жаныма қалаймын, сіз үшін бізде бар бірден. Сүйемде байтуға жасқана, жеткізе алар ма жүректі жаны.
ағайын, мас алып отырыңыздар. Бәрекелді, рахмет. Енді өздеріңізден тізімдеріңізді кеш жақын тойханаға барғанда ала жатармыз. Құдалар, әулеттің үлкендері өздеріңіз жақтан тілек білдірсе, кім бар? Ал құрметті құда құдайғайлар, мына дастархандарыңызға рахмет. Бүгінгі мына екі жақты қосып отырған екі жасымыз бақытты болсын. Оларға ұзақ ғұмыр берсін. Әрқашан жұлдыздай жарқырап, жақсы жағын көрсете берсін, екі жаққа бірдей болсын. Құда мың жылдық, күйеу жүз жылдық деп, мың жылдық құда, жүз жылдық күйеу бола берсін. Заманымыз тыныш болсын. Мына бүгінгі жайып күтіп отырған дастархандарыңызға мың да бір рахмет. Екі жасымыз бақытты болып, солардың қуанышында, жақсылығында, осындай кең дастарханда, кең пейіл, ақ ниетпен сіз бізіміз жарасып, өстіп отыра берейік. Ләйім соған жарасып. Құрметті құдалар, бүгін міне құда болып келіп қалдық. Құда ері басқаны ноқта қосады, атасы басқаны құдай қосады деп, құдай қосып құда болып жатырмыз. Құдалығымыз мың жылдық болсын, екі баламыз бақытты болсын, дендері сау болсын, көтерген шаңырақтары биік болса қалары берік болсын. Екеуіне тілейтінім өздерінің аңсаған армандарына жетсін, балалы шағалы болсын, немере шөбере көрейік бәріміз. Тектені осы тойға, жақсылыққа, тойға жиналайық. Амин. Екі баламыз бақытты болсын. Айтқан кесін. Бақыт деген сөзді бәріміз. Айтқан кесін. Тағы да осы кісілермен бірге бір қайыққа мінгестіріп, осы қатарлар сөйлеп кетсе, нұр үстіне нұр болатын еді. Алмам, кеңіз. Анашым, кеңіз. Ал енді құдақтар, сіздерді көргенімізге, танысқанымызға өте қуаныштымыз. Көріп отырмыз осындай жақсы жермен құда болып, ағайын туғаным ол, өстіп сыйлап жатқандарыңызға көп рахмет. Енді Қайрат пен Назира туралы айтатын болсам, осы біздің арамызда ең сыйлы деген жастардың ішіндегі ең жақсы семьяның біреуі. Енді міне мен түскенде Қайрат кішкентай бала болатын, енді соның қызы үйленіп өстіп осындай құдалармен осындай таныс болып отырғаныма өте қуаныштымын. Сіздердің қошеметтеріңізбен, асабаның алтын төріне сіздердің айқайшыларыңызбен Ердос пен Сымбат шақырайық, айқайлап қошемет қосығайық. Айқай қайда құдалар? Айқай айқай шу қайда құдалар? Айқай айқай қайда құдалар? Әрі жүрді. Рахмет. Айқайлап тұрып неге бір қолсақ басқа? Құдалар, шапалақ қалды! Бәрекелді, бауырым, ол жолдас, құл жолдас, келіңіздер. Бауырым, әліпсің бір сұлуды қармағыңа, қарайсың жалдақ-жалдақ жан-жағыңа. Қалай өзі, үйленген нормальный ма? Дауысы естіліңізде ма? Жоқ, естілмеді. Жақсы, қосылғай, жақсы деп отыр, қосылғай қадырмен ағайындар. Олай болса, мен сізге қазір бірнеше сұрақ қоям. Сол сұраққа ант етем деп жауап бересіз. Келістік пе? Кеттік, берімен қартай. Жақсылап назар аударайық.
Бүгіннен бастап сымбатты өмір бақи сыйлауға. Ант етем. Күн сайын сыйлық алып беруге. 8 марттан басқа күндері гүл сыйлауға. Арифлеймнің косметикасын сатып алып беруге. Айлығының бәрін беруге. Жұмыста кешікпеуге, бала тауып, үй жинап көмектесуге. Ант етем. Ант етем. Тұрамыстай тұғырлы болуға. Жыл сайын бірілді болуға. Мәңгі бақи бақыт етуге. Қосылай ант етіп атыр қадырмен ағайындар. Шапыла қайдап қалай. Рахмет, қуаттамын. Ал, сізге бір нәрсе сұрақ қойым. Сіз тура солай ант етем. Дайынсыз ба? Ал, назар аударай қадырмен ағайындар. Бүгіннен бастап ер досты сыйлауға. Ант етем. Тамағын уақытылы дайындауға. Ант етем. Киімін уақытылы дайындауға. Ант етем. Жұмыстан кешікпеуге. Молодец. Ант етем. Жұмыстан кешікпе, жақсылап назар аударыңыздар. Қадірмен ағайындар, WhatsApp-қа кірмеуге. Кірмеуге. Давай, давай, давай. Ант етем. Instagram-ға сурет салмауға. Ант етем. Маң қоқымын шашпауға. Ант етем. Жерде жатса баспауға. Ант етем. Қанша ұрсып жатсаңдар да төркінге қарай қашпауға. Қосылай сабыр қайдағайындар. Қосылай құдалар. Бәрекелді. Енді өзіңіз білесіз, осы жерде сіздің енеңіз бар, иә? Ене қайда? Мам. Ердос. Дайынсыз ба? Енеңнің дауысын есті. Бүйтіңізші, тәте. Балам үйге кіріп шай іш деп айтыңызшы. Балам үйге кіріп шай іш. Енеңнің дауысын естідің бе? Құрғым. Құрғым. Қазір мен осы сөзді дастарханда отырған кісілерге айтқызам. Соның ішінен өзіңнің енеңнің дауысын тауып алу керексің. Кестік па? Ал жастар алдына келіңіздер бері қарай. Жастар алдына тұрмаңыздар Ердосты. Қашыңыздар бері қарай. Ердос дайынсың ба? Балам үйге кіріп шай іш. Енең ба? Жоқ дейді. Жақсылап назар аударайық, жақсылап назар аударайық. Балам үйге кіріп шай іш. Енең ба? Молодец, енең деп отыр. Қосылай, қосылай, қосылай. Шапалақ болсын ағайындар. Бәрекелді. Сымбат дайынсың ба? Ал. Қызым тұр шай қой. Қызым тұр шай қой. Құрғым. Ал, назар аударыңыз. Ол жолдас қаш болайын. Ағай, қашыңыз. Дайынсыздар ма? Қызым тұр шай қой. Енең ба? Ойбай, сразу жоқ деп қояды. Қызым тұр шай қой. Енең ба? Бұрау енеңнің подружкасында осы ғой. Қызым тұр шай қой. Енең ба? Жоқ дейді. Қызым тұрып шай қой. Енең бе? Молодец! Қосып қосыметін қояқ, бәрекелді қадірмен ағайындар. Мың алғыс, мың алғыс, бәрекелді, бәрекелді қадірмен ағайындар. Жасай берсін, өсе берсін, өле берсін деп, жастарға бір қосып қошеметін қояқ осы жерде, шапалақ болсын. Бәрекелді, бәрекелді, рахмет, рахмет. Саламатсыз ба, тәте, қалыңыз қалай? Бай ағамыз, бата берсі. Аға керікші бермен қаратай. Қосып қошеметін жіберейік ағамызға, шапалақ болсын. Енді екі жасты серуенге көш қарсақ аға, өзіңізден бата болса жастарға. Келіңіз бері қартай. Баршамыз білек көтеріп, алақан жайып, жастарды өзін қыдыруға жіберейік алаға. Аумин. Аумин. Мына Құдайым оңдасын, оң жолында бастасын. Бір жарлық қап тастасын. Жарлық қалса жанды қысын, есір келсе малды қысын, тең құрғысының алды қысын. Аумин. Екі жастың құрған шаңырағы биік, босағалары берік болсын. Алдары несікті, арттары бесікті болсын. Екі жаққа сыйлы. Жолдас соласына қадырлы еліміздің жақсы семьясы, жақсы азаматы болуға оқтайын, соған нәсіп етсін. Аумин. Қараңыздаршы қадірмендер, шаңырақ құрған жастардың қадамдары ақ болсын, махаббаттары пәк болсын, тіл мен көзден сақ болсын, жаманшылық жат болсын, өсірген ұлы, сүрген келінің жемісі, жайқалған өскен бақ болсын. Келер жылы құт сыйлап, келінің мына атынан ана деген ат қонсын, немере сүйіп ата же қуанып кемпір шал болсын, сол немере есейіп президент болсын десейік, болмаса да шақ болсын, дұшпандары ырмат болсын, сөзден келіп тоқтасына той иесі отбасына ағылып басылып бақ қонсын деп той иесіне бір қол соғып қошемет ұрайық. Олай болса жастарды жолынан қалдырмайық, кешкі сағат 6-та сіздер тойханада күтеміз, асықпай жеттігіңіздер деп қадір. Ғашық оты жанады, жана берсін. Жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жылдар қосылған екі жасқа, бақыты мен байлығын ала келсін. Ғашық оты көзімізде жанады, әлдилейді махаббаттың бал әні. Ғашық болған күннен бастап достар ау,
азамат боп қалғандаймыз бағалы. Ғашық оты жанады жана берсін, шопайлардың жолдары бола берсін. Келген жолдар қосылған екі жасқа, бақытым мен байлығын ала келсін. Екі жүрек ұғынады бір-бірін, аялайды әлдейді күн нұрын. Айтқаны да заң сияқты өзіңе, өміріне бақыт болған құрбымын. Ғашық оты жанады жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жылдар қосылған екі жасқа. Субхана раббика раббил иззати амма йасифун ва саламун аля мурсалин ва алхамду лиллахи раббил аламин би рахматика я архамар рахимин. Жанып тұрған жұлдызым, жақын болып барасың ба бәрінен де бүгін. Жаудырейді бота көзі, қарай берем ұрланып. Күннен күнге жаным жүзім, барады нұрланып.
сенің жанарың Ешбір жанға қарамай жүрген Ақ қардай арында Мақпалдай жанымды Бақытым деп бағалаймын мен Мені бағала Тек сен үшін Шаңырақтан бейік болсын, керегілің кең болсын. Өбірлі, шүбірлі. Құланы, денсақтан. Жанымда бір болсам, жарық нұрым болам. Түгілген нұры болсам, қызыл гүлің болам. Тербелген гүл болсам, жарық нұрым болам. Бақытты болыңдар, өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Алдағы отбасыларыңызға осы Қазақстандағы алдағы отбасылардың бір болып жүре беріңдер.
Әрқашан бейкшін адам көрінде жұмыстарында табыз, үйде берекелер болсын, балашаларың көп болсын, ұзақ өмір сүріп жүре беріңдер. Денсаулықтарыңыз болсын. Қалыптан жалғастырар жарқыныз тойғазына дейді қазақ халқымыз ақ батамен басталатын әр тойдың өн бойында ата дәстүр салтымыз ұран болып сүйіншің тойда басың жиылсын ынтымағың жарасып дұшпандарың
Ұялы телефондарыңызды дыбыссыз режимге қойып, той кезінде тыныштық сақтап отыруларыңыз сұралады. Құрметті рахмет! Ассаламу алейкум, құрметті ханымдар мен қыздар! Армысың, аманмысың, ардақ деп, ақынға қабақ шытып қарамайтын, өз тойында құрдастары қалдыңдаса, сөздері сүйеңді жырлайтын, 30 күн ойын жасап, 40 күнде қызығы тарқымайтын, бес баяғымның қонақтары, ассаламу алейкум! Рахмет, рахмет, шапқалақ жолдан аша, бес баяғымның қонақтары, ассаламу алейкум! Рахмет, рахмет, қоңыздыңыз жаңа айтқаным бойынша, қашан жастан дастырқан отырғанша ешкім дастырқанын дәмдатпайды. Ал енді құрметті ағайындар рұқсат болса ерте күнді кешікпай, осы күні Алматы облысы Кербұлақ ауданында Сәрсен кентінде дүбірлетіп той жасап жатқан Бестібай ағамның шаңырағында үлкен қуаныш. Осы қуанышқа мынандай уақыты жоқ тар заманда уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге баршамызды шын көңілімізбен алғысымызды білдіреміз. Бұл жерде кейбір кісілер отырып неменеге тойға келгендерін білмейді. Сондықтан мен ортайын бүгін Бестібай ағам мұнамасы той жасап жатқан кент жолында. Сондықтан да рұқсат болса орнымыздан тұрып алақандырып жар жар айтсақ бола ма? Түрлеріңізді қарасып, шын айтам, жаным, ашы, тойға келген адам сияқты, мысалы, кредит төлеп қойған кісілер сияқты. Тұрғылар, тұрайш, тұрайш, пожалуйста, кім тұрмайды, деп сол енді, осы сұрана сыйламайды деп ойлаймыз. Ал енді рұқсат болса, былай жаңағы жар-жар асына келісі келмей жатыр. Мен былай айтайын, музыкасыз, мен сөз байтайын, сіздер ая қайырмас дегенде, чал-чал деп, ай, чал-чал деп, бұл жар-жар деген, бағыма, ал кеттік! Құрметті ағайындарды барсаңызды дастарқан басына отыруға рұқсат. Құлай жасайық.
айтпайды. Екі абысын бар ма? Екі абысын, екі абысын. Құлдық, сұмдық дейін өтетін екі абысын керек, аха. Рахмет, есіміңіз кім? Кім? Динара, қанша стаж бар? Стаж, қанша? Үш жыл, молодец, қанша стаж? Бес жыл. Молодец, сен бес жылға вообще ұқсамайсың. Күшті сақтапты сен. Ал ше, тыңдайық, сабыр сартай, ағалар. Қойыңыз қайда, қойыңыз? Ашық келінің көріндігін алайын, қала қайын бет аштым, домбыр алып қолмау, құтты болсын келін жан, бат болсып келген жолдау, абай келін, ай келін, сауысқаннан сақ келін, періштеден бәк келін, жұмыртқадан ақ келін, өзің жатып ер достай, құртырлама келін жан, қаптың аузы ашық деп, құртырлама келін жан, екі жастың құрметіне қол соғайық ағайын, шапалақ, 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 шап, шап, шапалақ, осылай шапалақ дұбыстар келе. Үй деп қай келе, ал менің жан қарағым, қара менің қолыма, енді әке болады, өз әкеңнің орнына, атам келсе үйіне, кілем төсе жолына, шай ұйарсың ізеттен, су ұйарсың қолына деп осы шаңырақтың аталары. Данил атасы, Мендібай, Далабай, Кемзай, Бесбай, Ернеш, Асхат деген аталарына бір сәлем емес, мың сәлем. Аталар бар ма? Енелерінен қайны енелі, Қанчай апасы, Райхан апасы, Рәш апасы, Рәзия апасы, Жұмақан, Зина, Расхан, Данагүл, Жеңіскүл, Сәуле, Күләш, Ғалия, Нұржамал, Бақытқұлдығы енелеріне бір сәлем емес, мың сәлем бар ма енелер? Енелер қайда, енелер, енелер қайда, енелер? Қала қарай, ала отырған қайлаған, орны олымын білі қой, күйетпейсін келін жан, таным соны білі қой, үнімі келін алды деп, жүгіріп жүр қуаны бау, қуанышына ортақ біз деп қайны ағалары, азамат, манақай, Бота, Әділ, Бақыт, Мұхит, Мұрат, Жанат, Болат, Еділ, бесіндігі деп жазып қойды. Мирас екінде қайдағаларына бір сәлем емес, мың сәлем. Қайдағалар бар ма? Жана түскен жас келін, қонақтарды жақтырғын, сыйласарда сырласар, абысындарың көп сенің, құлықсымдық үйрететін. Абысындар сразу білді ғой, ама деп. Абысындарға бір сәлем. Жанна, Ардақ, Анар, Марияна, Гүлнұр, Рима, Динара, Дания деген абысындарға бір сәлем жасап қояйық. Бар ма абысындар? Екен тағы айтылмай, қатардан қалған өзгелер, ұят болып жүрмесін, қайыны әпке жездедер деп, қайыны әпке жездедері, Меліс, Ұлтуар, Ваққали, бесіндің әліп жазды көші. Ләзәт екі жарым деге, Айдар, Назым, Ләйлі, Айнұр, Даниар, Айгүл, Айдар, Гүлмірдігі қайыны әпке жездедеріне
бір сәлем емес, мың сәлем бар ма қайта кездесеміз. Өзімін қалай, оңатып қалып, біз мінезімді қалға. Өзі бірақ үшінің қайымыз бар екен, Алмас деген қайымыз бар ма? Соған бір екі рет сәлем беріп, екі рет басып кез бір қайнына. Бір қайны, Алмас деген қайымыз қайсы? Алмас қайымыз, рахмет. Ал, ой, бес баяған достар бар ма өзі залда? О, үндемейді шығын жоқ қой деймін. Ана бетте шара салатын кезде шығайсы үндемейді кейде бар ау. Ал, енді достар. Достар деген келін жан, жүрегінің жылы ай. Достар деген келін жан, алақанның қызы ай. Досың болса қасындай, өмірдің ол қызық ай деп осы жерде барша. Бес баяғанның достары, ел достың достары, барша жалпы бәріңізге бір сәлем, достар! Билет, достар, билет, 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 билет! Келінің бетін кім ашса, сол адам ыстық болады. Ау келін жан қарағым, басың жерге жеткен шай, үзіліп келінің кеткен шай, бетіңді ашқан, бетіңді ашқан, маған да кел бір сәлем. Мына оразай зар-зар етті сізге, мен әйелімде бәлі қарыш қалды, екі ақ сөйлесе қашып сізге. Мен де екі үштіңге салып шамдағы ұрпайыздар, зыза шықтамам. Шамалақ қайда! Қасай, кел! Келі ой, өз келім жан, келі баға. Ана ой ақта тұрбет жан шық бітеді, қатайық баған жаман көзі көрім. Аха, келі баға. Келдің бетін үйде әжей бар ма, жоқ өзіміз жасып ай. Кім бар үлкен? Кім? Аха, бері ешкі қамбасын. О, болды мене, как положено. Анашым. Рахмет. Келдің бетінен ашасыз да, таңылайына түкіріп қойыңыз мақыл ма? Шекесіне сүйбеңіз бет қалып кетеді, ға-ға-ға деп. Кет, бір, екі, ашасын, келдің бетінен ашасын. Мына басыңыздың ақ жаулығыңыз кірлемесін. Төрдегі басыңызды еске қарай ешкім сүйремесін. Бала шағаңызбен бірге жүріп көктеңіз. Апа сізге айтар ақылым, келіндерге пенсияны еш уақытта бермеңіз. Мақұл ба? Рахмет, ал енді інім. Мынау енді бізде сөздің шыны керек еді. Әлбетте тамада емес, біз айтарымыз күнде тойдамыз. Сол тойдан еліңізге сіздің тойға әкелетін бізде ештеңе уақыт болмады. Сондықтан да бес баяға, мынау енді осы жерде музыканттың атына. Оператордың атынан йо-майо бір үйлікті кіреді тағы. Рахмет. Мынан қарап бір үйліктің кіреді шығайдам. Мен бұлай, иә? Мынау енді сізге, біз енді музыкант бар, оператор бұрда бар, өзімнің атынан, ағаларың атынан сізге тояна болсын. Бола ма? Шабалар ұқпай қошымет. Мына екі ауыз үйлікті кіреді. Қошымет, бола ма, қошымет, қошымет. Ама бес баяға берді атын. Бізді қой бес баяға сағап тұрған ерте, кішік-шік-шік деп ерте тұрған. Рахмет, қуаныш құтты болсын, құрметті ағайындар, енді ерте күн. Не, ол жолдас қыз жолдас қайда келі бар, ол жолдас қыз жолдас келі бар. Ал енді қай, құрметті ағайындар, үркен, қайда, келі бар. Бірегі ретті жібет. Осы орнымыздан тұрып, алақанын ұрып, бүгінгі біздің жастарымыз ел тұрысын сыпатты, өздерінің құттарына тұрсақ. Достар, шапалақ ұрамыз! Thank you.
Мәлімдер! Дәне ғылатан бар мекен бата жынайын. Еңдай олмасын, бір болдасын, өшамандық болмасын де, қасқа қаттық өздерінің де салып өзі Есть твоя волна, на тебе есть
болсын, кейін бала-шағасын, қызықтарын көрсін. Абайдың басын, Жамбылдың жасын берсін, Күләштің сәнін берсін, мен тілеген тілегім сол. Мен 25 жыл қоян өзгеткенім болсын, мені 62 жыл болды. Тәуба, мен сияқты 12 немере, 13 жөмере сүйсін. Мен тілеген тілегім сол. Oh.
құтты болсын, той тойласын. Рахмет. Ақ бибілер той құтты болсын, барма ақ бибілер. Мен не ғой той басталасын. Бір жұрт бар бізден ағашы, даралардың дарасы, жиеркесе шеркілдеп түспей тұғын бағасы. Жомарт жандар болған соң бір кілмей айтқан ойларын жиенің тойына келгенде мінзеді тайларын дейді. Олай болса мен дардай ағаштан болтыға шақырам, ешбір мұқият тыңдап тұрды. Сафар ханаға, Әмендәке, Баған, Күләш, Нұргүл, Тұрғанәлі, Ұлтуар, Жарқын, Айшан, Жанай, Жұмагүл, Болат, Анар, Серік, Айгүл, Алмас, Өлдір, Асқар, Қарлаш, Жандос, Мадина, Айнұр апа, Бақтияр нағаштар ордына! Тойларды тойлауласын, үлкендеріңіз қайсыларыз? Екі шығып тұрға деп қаналды қосылайық, бұна ма? Рахмет! Сарайдың тұрғындары, үні бүгін сарайдыңызды үлкен той бар жатыр. Фестивай мен қайрат үнді. Тойларыңыз құтты болсын. Құна! Қазақстанның жақсы семьясы болсын. Барлық осындай жақсы тойда жолға Алла нәсіп етсін. Тең құрысының малы болсын. Қазақстанның жақсы семьясы болсын. Бар жақсылық осы екі балаға тілейміз. Ұзағынан кейін жүрсін. Рахмет. Ассалаумалейкум, тойшы қауым. Көпшілік. Келген қадамдарыңызға дұрыс жасын. Мына екі баламызға не тілейміз? Өмірдегі бар бақыт, дәулет, ынтымақ, береке тілейміз. Екі баламыз бақытты болсын, келешегі жақсы болсын. Көтерген шаңырағы биік, босағасы берік, терезесі тең болсын. Жаңағы құдалардың алып келген ақ отау, берекені жақсы отау болып, көгеріп көктеп өсемірсін. Осы баламыздың бағанадан бері айтқанымыз ғой, бұдан да үлкен дастарханға қуанышына немереміздің жақсылығына бастасын Алла нәсіп етсін. Естібай данагүл, мына жасаған тойларыңызға мыңдап рахмет. Екі баланың бақыты үшін, дәулеті үшін, берекесі үшін осындай дастарханнан, осы көпшіліктен Алла тағала барлығымызды ажыратпасын. Алла тағала тойдан тойға ұласа берсін, балалардың бақыты болсын. Ал құрметті ұлдар, балалар деген қанаттарыңызға мұңын алсын мен. Деген отаулар құтты болсын екі жастың. Естуа тәлеуін тойларын тойласын, екі бала бақытты болсын. Шаңырақтары бейт қосарлар беріп болсын. Бар байлықтар келесесін тең келеді тең болсын. Құтты болсын төсек орнына, құдалар. Құрметті тойшы қауым, бестібай данын, жандарын тойларын құтты болсын, балалардың бақыты, өркендігі үстін, махаббат шыңнан шықсын. Суан елінен келді, суан. Рахмет, бестібайға тіңші, бестібайға, дана жүрді. Бестібайға, қуаныштан құтты болсын. Атамыз қазақ айтады екен, жағандар жақсымын деп айқайлайды. Жақсылар жақсын деп айта алмайды. Жүрген соң байлайды күнде көріп, таулардың биіктігі байқалмайды. Бестібайға ұлымды үйлендіріп жатыр деп қуаныңыз. Жүзге кезеңде жүзінен нұр таймайды. Анасы жақсы адамдар ғана емес, әйелі жақсы адамдар да қартаймайды. Бестібайдың түрінде той жасап жатқаны рас болса, осындағы барша қазақ алақан соғып айқайлайды. Ota, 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 ota
болмады мынау. Отырыңыздар, ағайындар, келіп отырып тамаша. Отырайық. Дастархан басына келіңіздер. Ал енді құрметті ағайындар, осындай тамаша тілектен кейін алдымызға үлкен ас келеді. Аспен бірге бас келеді. Бас қай жерге қойылады? Сол жерден мата жасалады. Яғни бүгінгі бес байрам шаңырағында төрінде отырған құдалар сіздер жақ үлкен астан бас қойылады. Үлкен ақсақалдар басқа мата жасайды. Бар ақсақалдар. Ер достық қайын жұрттары, яғни Бестібай ағаның төрі жылы құдалары паршалы кеңестерімізді атап ортаға шақырамын. Ортаға құда, Қайрат құда мен Назира құда деген бастасы бүгін ортаға шығуларыңызды сұраймын. Қымбаттың ата апалары тәтелері, Рабиға апа, Арида апа, Арбат тәте, Талғат, Бақыт, Қабиба, Гауһар, Шолпан. Қымбаттың алғашқылары, Әбілси, Риза, Досымси, Айгүл, Еркежан, Мұрат, Амангелді, Жазира, Айгерім, Бақытжан, Индира, әпке бауырлары, Бұлғым, Жанар, Арман, Динара, Жеңгесі, Сабал, Сәбина, Әсел, Айлима, Таңат, Жол, Таңат, Шарқын, Ерсоқса деген жақындаларды, яғни Қайрат Құлабине, Назира Құлабине басқасын түгелде ортаға шақырам, келіңіздер, бір-бір тамаша тілек беріңіздер. Келек, келіп төрде шыққандарыңыз бітті болсын. Осындай бізге әдемі аруды қызып келіп кіпенген кісілерге бүшіндің өркен алғысымызды білдіреміз. Бір-бір тамаша тілектеріңіз қайсымызда бастаймыз? Үлкендеріңіз бар ма? Құрметті құдалар, Бестібай автомобиль көлігінің атойларын құтты болсын, жеті жас бақытты болсын, мына құдаларымыз мың жылдық болсын, енді тойға жиналған қауым келген қадамдарымызға нұр жаусын, енді екі балаға тілейтінім, екі балам бақытты болсын, елдері сау болсын, көтерген шаңырақтары биік, босағалары биік болсын. Кейін құрмысының алқы болсын, өздерінің аңын аңсаған армандарына жеттім, ойлаған мақсаттарына жеттім, бастарына тұта, бастарына үй тілегінде қойын шықты. Ал енді сол еті балауыз бақытты болсын, тағы айтасыз сөйлеттер көрініп қалмын. Не деймін, құдалығымыз мұны жұрдық бұл, ауыз бұны өтті болып істіп, ұлғи тойда аман есен жолға дейді. Құдалығы әлі, бүгінгі жасалықтың тойларыңыз құтты болсын. Осы ұпайға келіп отырған қонақтар сіздерге де мыңда бір рахмет. Осы бүгінгі екі жасымыздың қуанышына ортақ болып, сол қуанышы бөлісіп отырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Әр отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Жаңағы осы қуанышқа себепкер болған осы екі жастарымызға бақыт тілеймін. Екі жасымыз бақыт болсын. Осы Қазақстанның белгілі бір отбасы болып,
бір жа үлгері себе болуларын тілектеспін. Және де осы екі жасқа дейтінім бәр өмірлері, ғұмырлары жолдарына ақ бітсін. Әрқашанда жүрген жерлерінде жолдастарын алып қоп, армандаған армандары орындалсын. Осы көпшіліктің тілеген тілектері қабыл болып, осы екі жасымызға бақытты болсын. Әрқашанда осындай биіктерді көріне беріңіздер. Рахмет. Ал енді құдай мен құдағи ойларыңыз құтты болсын. Келген қауымдар, келген қарамдарымызға нұр жаусын. Ел болған бақытты болсын. Екі жақта бірден егінді болсын. Бір керемет отбасы болсын. Қазақстанның бір сымбатан әлесен оқуын бітіріп, соны жұмыс жасайық деп қалдым. Жұмыстарың алда болсын, дендерің сау болсын. Керемет бір мейірімді сондай жүздерің жылы сондай отбасы болыңдар. Екі жаққа да сейілді, сондай сейілі болып төбірел шөбірел болыңдар. Екі құдам енді тойдарың құтты болсын. Әрбіттарына осы келе жатқан осы сияқты той болсын үйлеріңізде. Дендеріңіз сау болсын. Екі құдамын дастарқан ешқашанда жиылмасын, күлкісі тыйылмасын. Кең құрғыдарың алды болып аман есен жүре берсін. Тойдан тойға біз келе берейік, екі құдамын тойлата берсін. Екі шиде тойлаймыз болсын, өмір жасаймыз ұзақ болсын. Аспанымыз ашық болсын, аспандарымыз ашық болсын. Әрқашан жақсылықта да, жамандықта да, бөге болыңыздар. Тойлаймыз болсын. Әпке жүзде тойларыңыз құтты болсын, жұптарыңыз жазылмасын. Біздің сонау алыстан келіп тұрған себебіміз сіздердің бақыттарыңызға себепкер болғаны. Ой, молодец есімім! Сол тойларыңыз құтты болып, жұптарыңыз жазылмай. Жүзден асқан немере шөберелі бір отбасы болып, бақытты болып өмір сүре бер. Ашылам баш. Келе жатқан дос, екі жастың бақыты. Тошнасы екі жас бақытты болсын, дендері сау болсын, аман есен болсын, достарының ағында ойнап жүріп, жадырап жүре болсын, бақыт болсын. Құрмет болсын, жастарын екі жас бақытты болсын, дендері сау болсын, сіздер тойда сөйлендер, біз келе берейік, барлығы болсын, сіздің отбасын бақыт болсын. Қалайды, қайрат, мәзірі, құттықталарың құтты болсын. Құдай аман жылдық болып, сүйежі жылдық болып осылай. Қойдан жоға әдемелдіңдер. Осы екі құдайма ортасы алтын көлтір болсын. Үйден тек жақсылық болсын, жастар бақыт болсын. Көтірген жанаттары бек болып керек-еркен болсын. Арты есікті болсын. Осы немере шөбірелер, осы үлкен семьялардың қатарына қосылып, жақсы отбасы болуға Алла тағала нәсіп етсін. Тек жақсылық болсын. Тек тойларда осы деп бас қосайық. Сіздердің ән шашы болсын, қабылыңыздар. Құрметтеген достым бар, сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Әрдайым бір-бірлер сіздің қастарыңызда табылып, ешқашанда бір-бірлеріңді жоғалтпауларыңызға тілектеспін. Және осы бір сымбат өзінің туысқандарының атынан осы бір әнді қабылдауға болады. Ай боп іздеп күнде, таң боп іздеп түнде, сағынамын әлде кімді. Армандаймын аңсап, жүрегіммен әлсап, жүрісің бәлде, менен алыша. Жан сырымды тылсын,
Hey, shut up!